Anto'y paboritong merienda ng magician? Anto. Turon! Ito yung paboritong lugar na magician. Anto. Tirin. Tren? Taga-Iner may manok na pula. Inar. Kukao. Inartay ko kaop. Bugal yun. Antoy sakit yababoy natin. ASF? Aliwa, pigsa. Akin, siga, si Sadako. Akin. Kasi yung papa ko yung TV. Akin, ipipila ba yung Tagalog? Tama pa, nagyapangasinan ka. Ha? Anong sinasabi mo? Hindi balat ah. Antam, no di ni masambang nga atot. Antoy. Atay sangin.